Bepadu lagu baru. Puji nuan belama Yesus. Oh, aku gaga, aku rindu ka belagu lagu baru. Puji nuan Tuhan Rajaku. Aku rindu serindu, rindu muji Tuhan, laban nuan ti dulu rindu aku. Oh, Tuhan nemu, oh Yesus, aku rindu ke Tuhan. Penghidupku semina diberikan Tuhan. Aku gaga, aku rindu ka belagu lagu baru. Puji nuan belama Yesus. Oh, aku gaga, aku rindu ka belagu lagu baru. Puji nuan Tuhan Rajaku. Aku rindu serindu, rindu muji Tuhan, laban nuan ti dulu rindu aku. Oh, Tuhan nemu, oh Yesus, aku rindu ke Tuhan. Penghidupku semina diberikan Tuhan. Aku rindu serindu, rindu muji Tuhan, laban nuan ti dulu rindu aku. Oh, Tuhan nemu, oh Yesus, aku rindu ke Tuhan. Penghidupku semina diberikan Tuhan. Selamat lemai menyadi dalam Tuhan. Lemai tu ku datai baru mai jaku Tuhan ngagai kitai semua. Jaku Tuhan tu diambi ku di dalam John John 16 ayat 16, 20, 22 ngagai enggau ayat 33. Munyi tu ku iya menyadi. Enda lama da agi kita nadai agi meda Aku, lalu enda lama da agi kita deka meda Aku. Ayat 20. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, kita deka nyabak sereta ngulit. Tang dunya deka rami gaga ati, ati kita deka tusah ati, tang ati kita deka tusah deka bebali nyadi pengaga. Ayat 22, Nya alai diatu, ati kita tusah, tang Aku deka betemu enggau kita baru. Lalu ati kita deka gaga, lalu nadai orang ulih ngerampas pengaga nya ari kita. Ayat 33, Aku udah madahka tu ngagai kita, ngambika dalam Aku kita bisi pemaik. Di dunya tu kita kena perinsa, tang anang tusah, Aku udah ngalahka dunya. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Yesus Kristus. Nyadi lemai tu ku ka ngemai kitai jaku Tuhan tu ke udah dah dibacha aku tadi lalu ka ngemai kitai belajar ke siti batang ajar iya nya pengaga dalam Kristus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Jesus meri jaku perindang, jaku peransang ngagai bala murid iya sebedau iya pulai ke surga. Lalu menyadi ditu kitai meda Jesus deka mati ngambika mensia diselamatka. ari ukum dosa. Lebuh maya murid Tuhan Jesus ninga jaku tu menyadi, sida iya balat amat tusah ati. Tang ku Jesus enti kitai meda di dalam Ku Jesus bejaku ngagai murid iya tu dipeda kitai dalam John pasal 16 ayat 16 menyadi munyi tu, Enda lama da agi kita nadai meda Aku. Lalu enda lama udah nya, kita deka meda Aku. Jaku Tuhan ditu menyadi bisi dua pekara dipeda kitai ditemu kitai, iya nya enda lama da agi kita nadai agi meda Aku. Lebuh maya murid Jesus berunding enda meda Jesus, sida iya tusah. Lalu siti da jaku penghiburan, lalu enda lama da agi kita deka meda Aku. Dua reti jaku Tuhan ditu. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Nama respon murid Jesus lebuh maya sida iya ninga jaku Tuhan munyi tu? Ti kitai meda dalam ayat ke jaku Tuhan dalam ayat 20 tadi menyadi au. Sida iya nyabak sereta ngulit. Tu nandaka sida iya tusah amat ati lebuh maya sida iya ninga Jesus madahka diri empu, Enda lama da agi kita nadai meda Aku, lalu enda lama da agi kita mega deka meda Aku. Respon dunya mega nyelai ti kitai meda dalam ayat tu menyadi, respon dunya lebuh maya sida iya ninga berita tu, ninga pemati Jesus, dunya rami gaga ati. Laban dalam penemu kuasa pemetang, lebuh maya Jesus mati, sida iya menang. Tang salah menyadi au. Tang ku Jesus di dalam ayat ke-20b, Ati kita deka tusah, ati kita ti tusah deka bebali nyadi pengaga. Siti mujizat ti nyadi lebuh maya penusah datai. Lebuh maya penusah datai menyadi, mujizat nyadi nya mujizat pengaga. Nadai kitai kala ninga jaku ti munyi tu diberi dunya menyadi. Lebuh maya orang dunya ditinggang pemati, sida iya mati, sida lebuh maya sida iya mati, sida iya tusah, tusah, tusah. Tang, kitai orang pechaya ke Tuhan bisi pengharapan, bisi pengaga. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Aku ngambi siti chunto. Lebuh penyakit koronavirus nyerang dunya tu menyadi au, semua gereja tutup, Sitan gaga ati. Nyadi ku Sitan, Aku udah menang ku iya au. Sitan madah ke diri empu udah menang. Peda ku iya. Semua gerija udah tutup magang. Lalu, kitai meda Sitan gaga amat ati laban iya ngumbai diri empu menang. Tang ku Jesus bejaku, Nuan salah. Taja pan gerija tutup, aku udah muka mayuh agi gerija, ku Tuhan. Au, ba setiap ruang bilik orang Kristian, gerija aku tumbuh merata-rata tempat. Malahan ku Tuhan madah ah, jaku aku ku Tuhan semakin deras ngerembai di seluruh dunya. Nengah ni jaku Tuhan tu ngerembai menyadi nengah media massa, nengah radio mayuh macham agi au. Alu enti kitai meda menyadi dia suba kitai semina nyadi berekat ba gereja kitai aja. Tang lebuh maya penyakit ti bansa tu datai, lalu mayuh hamba-hamba Tuhan nyadi berekat ke luar negara, ke luar nengeri, malahan di luar daerah, lebih agi ari di dalam gereja diri empu. Tu pemanah dipeda kitai menyadi. Bererti menyadi, kitai sebagai orang Kristian iya nya kitai orang ti menang. Kitai patut gaga menyadi au. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan, di dalam Jesus, kitai bisi pengandal, kitai bisi pengaga ti amat-amat nampak dipeda dunya tu menyadi au. Jesus ti disembah kitai menyadi, iya ulih ngubah ai amat nyadi ai anggul. Utai ti. nadai reti ulih diubah Tuhan sangat bererti. Bayangka nuan, ai amat ulih nyadi ai anggur ti manah. Ruang bilik ti berantakan menyadi Tuhan udah ngubah nyadi ruang bilik ti chukup berega, chukup menyana, chukup manah menyadi au. Lalu Jesus madah, Jesus mega iya ulih ngubah jaku sumpah, jaku kutuk nyadi berekat ngagai kitai orang perechaya. Lalu Jesus mega menyadi iya ulih ngubah penyakit kombit tauka penyakit coronavirus tu nyadi pengaga. Nama kebuah aku nyebut munyi tu menyadi? Lebuh maya orang ti sakit coronavirus tu menyadi udah gerai. Kitai meda dipost bala menyadi kitai ba WhatsApp, ba YouTube, sida iya madah ke pengaga ati. Sida iya madah ke diri empu baka ni ku sida iya betemu enggau Tuhan secara peribadi. Enti enda nengah penyakit ti bansa tu, pengidup sida iya enda berubah. Ari penyakit tu menyadi sida iya madah ke diri empu, Aku ngelala Jesus lebih dalam, lebih dalam. Nama kebuah? Ketegal pemerinsa ti bansa tu menyadi. Bisi mega bala menyadi ti bukai bejaku munyi tu, Nyamai amat lebuh maya PKP tu. Nama kebuah? Lebuh maya aku nanya sida iya, sida iya madah maya PKP tu kitai amat kitai bekurung dalam bilik enda pansut tang tu peluang ti chukup manah endur kitai begulai enggau anak enggau kitai begulai enggau laki bini kitai. Nya. Menyadi, kitai meda utai ti jai dipeda kitai nyadi berekat enti kitai nemu nguna ke iya menyadi. Tiap lemai kitai macha Jaku Tuhan lalu setiap minggu mega kitai ngasaika kitai ninga Jaku Tuhan. Kitai begulai enggau anak kitai, begulai enggau ruang bilik kitai belajarka Bup Kudus. Jaku Tuhan dalam ayat 22 iya nya madah munyi tu menyadi, Nya alai diatu kita tusah tang aku deka betemu enggau kita baru. Bisi pengharapan, jaku Tuhan madah aku deka betemu enggau kita baru. Menyadi, tu pengharapan kitai di dalam Tuhan. Kitai ulih betemu enggau Tuhan kitai. Lalu ku iya madah ditu, Ati kita deka gaga. Lebuh maya kitai betemu enggau Tuhan, ati kitai deka gaga menyadi au. Lalu nadai orang ulih ngerampas pengaga nya ari kitai. Sapa orang ulih ngerampas pengaga ti diberi Tuhan ngagai kitai? Nadai menyadi. Chunto menyadi au, lebuh maya aku sakit ka mati kena denggi bedarah suba dalam taun 2016 pia, aku masuk ICU tiga hari lalu di hospital bisi dua minggu. Lalu lebuh maya aku ngasaika penusah nya menyadi, dia aku ngasaika dua pengaga eh aku ngasaika bisi pengaga ti luar biasa di dalam Kristus. Taja pen aku enda ulih besampi, taja pen aku enda ulih macha jaku Tuhan, tang aku ngasaika Tuhan ngerendut aku baka baka indai tauka baka apai indai ti ngerendut anak. Baka nya diasaika aku menyadi. Pelukan Tuhan nya lebih nyamai diasaika aku ari ku ngasaika penyakit. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan. Pemerinsa, penyakit, malahan pemati menyadi enda ulih ngerampas pengerindu Tuhan ari kitai menyadi au. Nyadi kedua, di dalam Kristus kitai lebih ari pemenang. Di dalam Kristus kitai lebih ari pemenang menyadi. Di dalam John pasal 16 ayat 33, si ku Jesus, Aku udah ngalahka dunya. Enti kitai meda sapa orang ulih ngalahka dunya? Semina Tuhan Jesus aja. Ku Tuhan madah, Hai pemati, dini nu sengat nuan agi? Bereti nadai sengat pemati agi datai ba kitai menyadi. Tang, Tuhan Jesus, Iya udah menang ngalahka dunya tu. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus, lemai tu kitai ningaka siti berita ti chukup manah ti didinga kitai iya nya. Tuhan madah, Aku udah ngalahka dunya. Nai, enti Tuhan udah ngalahka dunya, nama kebuah kitai irau? Menyadi, kitai anang irau lebuh maya nuan diau ba dunya tu. Laban penusah, pe, nama-nama penusah dalam dunya tu, iya enda ulih misahka kitai ari Tuhan. Aram kitai meda dalam Roma pasal 8. Roma 8 ayat 31, 37 hingga 39. Aku enda macha tu ambis menyadi au. Tang aku ka ngeringkas kia lebih pandak agi ngambika nyamai diperatika kitai jaku Tuhan tu au. Nyadi ku Tuhan madah ditu, Enti Allah Taala setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Bereti menyadi, enti Allah Taala setanah enggau nuan enggau aku, nadai orang ulih ngelaban kitai. Lalu kedua iya madah, enti iya madah kitai tu lebih ari pemenang. Nuan enggau aku lebih ari pemenang. Enda nemu agi ku menyadi enti Tuhan madah kitai tu lebih ari pemenang. Menang, menang, menang di atas utai ti menang. Nya reti iya menyadi au. Enti kitai di baruh dunya tu menyadi a, nadai ku Tuhan madah, nadai utai di baruh dunya tu ulih nyerara kitai ari Pengerindu Allah Taala, tauka pengerindu Jesus Kristus di dalam kitai. Nya kebuah menyadi, lebuh maya kitai ninga jaku Tuhan tu, kitai nemu semua penusah ba dunya tu enda ulih nyelaraka kitai ari pengerindu Allah Taala dalam Yesus Kristus Tuhan kitai. Nyadi kesimpulan, menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan. Pengaga diberi dunya semina sementara aja. Lebuh maya orang tusah ati, dunya ngaga mayuh endur sida iya ngiga pengaga ba tempat hiburan. Tang sementara aja nya menyadi pengaga nya. Pulai sida iya ari tempat hiburan, ari pub, sida iya tusah ati baru. Lalu pengelantang nya nadai agi. Tang pengelantang pengaga dalam Yesus Kristus ti diberi Tuhan ngagai kitai kekal selama nya menyadi au. Pengaga tu munyi ke aku tadi enda ulih dirampas dunya tu ari kitai. Nya kebuah Paul madah ngagai kitai dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 16, Seruran gaga ati. Laban pengaga nyadi ka pengering kitai. Orang ti gaga, orang ti menang. Nyadi orang ti gaga iya nya orang ti udah ngalahka dunya besama Jesus Kristus. Tuhan madah, nuan enggau aku udah ulih ngalahka dunya tu. Kitai umat pemenang. Amen. Jaku pesan aku ngagai kitai bala menyadi ti arapka Tuhan ba Gereja Sentosa, aku arapka kitai sama bela gaga ati di dalam Tuhan, anang ninggalka pengawa gempuru taja pa kitai enda begempuru di gereja, kitai mega ulih gempuru di dalam ruang bilik kitai. Nadai utai ulih menghalang kitai begulai enggau Tuhan. Nyadi jaku peransang aku, Tinggal di rumah lalu nyaga pemeresi nya aja.